Peeni Henare. Tēnā koe e te māngai o te whare. Ka tū au ki runga i te take o tēnei pire, te Ngāti Kahu ki Whangaroa Take Kerēme Pire. Ka i te tuatahi e te māngai o te whare ka tautoko ahau i ngā mihi ki tō tātou kaiwhakarite i te ata nei. Nāna tō tātou huihuinga i whakarite kia aro pū ai ngā take ki roto i te wairua o ngā tūpuna, o ngā mātua kua riro atu ki te pō, kia tau tonu mai taua wairua ki roto i tēnei huihuinga o tātou. Ka tautoko anō hoki i ngā mihi ki ō tātou mate, ngā aituā maha o te wā nei, kia kotahi ai te tangi, kia kotahi ai te poroporoaki atu ki a rātou, haere mai, haere. E te māngai o te whare i tēnei wā ka huri atu ahau ki ōku whanaunga. Ōku whanaunga nō te wā kāinga, kua haere mai, kua takahia nei i te ara roa, ā, mai tawhiti ki tēnei wahanga o te motu. Nō reira nau piki mai, nau kake mai koutou ki roto i tō tātou whare i te rā nei. Mauria mai ko ngā aituā kei runga i a koutou, ngā aituā o te kāinga, kia tāpae atu ki te tāhuhu o tō tātou whare, kia tukuna atu te reo poroporoaki me te tangi atu ki ngā mate koutou e ngā whanaunga. Ā, kua piki te ora, kua piki te wairua o tēnei ki te kite atu i a koutou i te rā nei, tēnā koutou, nau haere mai. E te māngai o te whare, tēnā pea, ā, me tīmata ake taku aronga ki te pire nei mā ēnei kupu. Ka kī atu, Ko Waimahana te marae, Ko Puhi o te Waka te whare, ko Ōkōkori te kāinga, ko Mātaatua te waka, ko Hiona te maunga, ko Ngāti Aukiwa te hapū. E te māngai o te whare, ka pā taku whakapapa ki roto i ngā take katoa o tēnei pire. Nō reira e manawanui ana te kite atu i ētahi o ngā nekehanga kua whakaritea nei e te Minita me ōna āpiha ki roto i tēnei pire. Ko aua whakaritenga, Ko te whakahoki, ā, ko te whakahoki mai o ētahi o ngā wāhi whenua, kua kōrero mai te Minita mō te wahanga ki a Stoney Creek me ngā poraka whenua o Tamehana, o Karaka, kia whakahokia mai ki a tātou o Ngāti Kahu ki Whangaroa. E kōrero ana te pire nei e te māngai o te whare mō ngā tātai whakapapa o Ngāti Kahu ki Whangaroa, ā, anga atu, ā, ki te tupuna rongonui a Kahukura Ariki. He āhua āwangawanga tēnei ki te kite atu i tēnei āhuatanga ki roto i te pire. Kua roa rawa ahau e mea atu ana, ko ngā tātai whakapapa o te iwi Māori me kaua e whakatokangia, me kaua e whakakōhatungia ki roto i ngā pire pēnei na. Ko te kī atu tētahi he uri koe nō Kahukura Ariki, nō wai atu raini, ka kī atu koe i tēnā, ka poroa i ngā tātai whakapapa o tētahi atu. Koina te pai o te, o te whakapapa. Ko ōna hononga katoa ka tuituia i te katoa. Kaua ko te kī atu ko koe me ō uri anake. Mehemea ka kite atu koe i te whakapapa o ōku mātua tūpuna, ā, nā ko ngā whānau o Kahukura Ariki, nā e whātoro atu ki roto i te rahi o Te Tai Tokerau. Engari mā te pire nei e whakaritea ana, anā, ko ngā uri o Kahukura Ariki anake me ōna pānga, me ōna hapū katoa. Ko au tētahi. Ko au tētahi o ngā uri o, o Ngāti Aukiwa. Engari ka whakaaro ake ahau ki tērā taha o te puke ki roto i a au, ā, o, ā, mea, ā, ā, Te Whānau Pani. Te Whānau Pani, aroha mai e, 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 kua roa rawa ngā kōrero i te ata nei. Ā, ki roto i a au o Patunga o Te Whānau Pani. Mehemea ka kite atu koe i ngā whakapapa, ana, he tātai hononga ki ngā hapū katoa o taua wāhi. Koina tāku e mea atu ana me kaua e whakaritea nei te whakapapa ki roto i te pire me ngā ture o te Pākehā. Ko reira tātou ka raru ai. Kāti, ka haere tonu ngā kōrero e pā ana ki tēnei pire. E te māngai o te whare, ko tētahi o ngā, ētahi o ngā kupu ki roto i te pire nei, ko te hiahia o te kāwanatanga ki te whakarite i tētahi mahere whanaungatanga ki waenganui i te Karauna. me ngā uri o Kahukura Ariki, me te hiahia kia whakaritea mai i taua mahere, i taua whanaungatanga ki runga i ngā uara kua roa rawa tātou o te iwi Māori e mau nei. Ko aua uara, ko te pono, ko te tika, ko te aroha. Koinā ko ngā manako ki roto i a au, i a au e pānui, i a au e pānui ana i tēnei pire me te kī ko te hiahia a te Karauna ki te whakarite i tētahi whakawhanaungatanga hou ki waenganui i te Karauna me ngā hapū o te kāinga. Āe, pai tēnā whakaaro. Me whakarite i tētahi mahere ka āhei ngā rōpū katoa ki te kōrero, āta totohe i ngā take o te wā. Engari ko tāku e kī nei, ā, me ū tonu ki ngā uara kua kōrero e au. Arā, he aha te, he aha te tikanga o te mahere whanaungatanga ki waenganui i ngā rōpū mehemea horekau ngā āhuatanga Māori kei roto? Kua kōrero atu ahau mō te pono, mō te tika me te aroha. Mehemea ka haere mai te Karauna ki roto i tōku marae, ana ka tū ngā marae, ngā mema, ngā Māori o te kāinga rā ki runga i aua uara, ko te hiahia kia kite atu i tērā āhuatanga ki roto i te Karauna. Hoi nō he whakaaro noa iho. E te Pāpā, ā, e te māngai o te whare, ka huri atu ahau ki tētahi ture tawhito i whakamanahia e tēnei whare ki roto i te tau 1874. Ko taua pire ko te Taimāro Waimahana Grants Act. I whakaritea ki roto i taua pire, ka hoatu te wāhanga o Taimāro ki ngā uri e ono. Nā, ka huri atu ki te kāinga o Waimahana, ka whakamanahia ki ngā uri 10 aua whenua, ana, e whakaaro atu ana ahau ki tērā tū āhuatanga. I ngā mahi māminga a te Karauna ki te wehewehe i ngā hapū me ngā whānau nā rātou te whenua. Kua whakaritea ko te 10 anake ki roto o Waimahana, ko tokoono anake ki roto o Taimāro, i āianei nā kua kite atu kua āhua raruraru tēnā whakaritenga. Ko ngā whānau katoa e hiahia ana kia whakahoki atu ki ō rātou ake whenua, nā, ka whai wahanga rātou ki roto i aua kāinga. Nō reira, pai te kite atu ki roto i tēnei pire, ā, ka whakatika i tēnei pire i tērā ture tawhito, arā, ko te Taimāro Waimahana Grants Act 1874. E te māngai o te whare, ka whakaaro ake ahau mō ngā mahi o te tari kāwanatanga, arā, ko LINZ. E mea ana ko te ono eka i tāhae e rātou ki raro i te mana o te Public Works Act. Nā, koina te take i tautoko ahau i te pire a Catherine Delahunty inapō rā. Ono eka i tāhae e te kāwanatanga ā, ki raro i te maru o te Public Works Act, ka noho tārewa mō te hiaroa, mō te wā tino roa. Nō reira e hiahia ana kia kite atu i te hokinga mai o te nuinga o ngā whenua o Matakaraka ki a mātou o Ngāti Kahu ki Whangaroa, he mea pai tēnā. He mea pai tēnā. Kāti ki roto i te wā e toe nei e te māngai o te whare, ā, ka whakakapi ake, ka whakarāpopoto ake ahau i tōku kōrero me te kī atu e tautoko ana mātou o te Rōpū Reipa i tēnei pire. Me te hiahia kia kite atu i ngā hua kua kōrero mai ki roto i tēnei whare, arā, ko te oranga o Ngāti Kahu ki Whangaroa. Kaua e māharahara, Ehara i te mea ka kī atu he māmā noa iho te huarahi ki mua i a mātou o Ngāti Kahu ki Whangaroa ki roto i ngā marama me ngā tau kei mua i a tātou. Kahore. Engari, anei hoki ko te tūāpapa ka āhei a Ngāti Kahu ki Whangaroa ki te tupu, ki te, ki te maranga ki roto i ō rātou ake kāinga me ngā āhuatanga katoa e pā ana ki a mātou. Nō reira, e te māngai o te whare, huri tu atu ki a koutou e ōku mātua, e te pāpā, e Pita, koutou, e tino harikoa ana te kite atu i a koutou. Ā, ko te manako i mau mai koutou i ngā kaimoana o te kāinga, ka waiho atu ki roto i taku tari, ā, taiho ake nei tātou ka kōrero kāti e te māngai o te whare, kia ora tātou katoa.